Ar gyfer yr ymarferion yma, mi ydym ni'n dod lawr ar pedwar. Felly, yn y 4 pwynt penlinio, gnewch yn siŵr bod y garddon penelin a'r ysgwydd yn lein a dy penglin a'r hip mewn llinell sydd. Dewch yr pengliniau eto y lle dy'r hips ar wahân ac ymestyn trwy'r cefn. Dychmygwch os leciwch chi bod chi'n trio balansio tre o ddiodydd ar eich cefn. Dyna ni'n cadw y ddiodydd yna heb dwll i'r un diferyn. Yn ymestyn felly trwy'r cefn, cymryd yr anadl i fewn, cadwch eich llygad ar y mat jyst i'ch ben eich llygad. Da ni'n mynd tro yma i trio tolli yr diodydd nawr drosodd. Mi ddod ar pen i lawr, gwthio y sgwyddau i fyny, yn tycio y teilbwn o danodd. Ac yna wrth anadlu i fewn, codi'r pen fyny yn ysgafn. Teimlo'r rest yn dod i lawr, chydig bach is, ac eto yn anadlu allan, ac i fewn, ac allan. Wrth i ni ddod yn ôl i'r canol, ac o yma, mi fedrwn ni ddod i'n thread the needle, iawn? Felly dychmygwch hwn fel bod ni yn trio rhaid yr eda yna trwy'r nodwydd. Felly eto'n aros yn y 4, ac os ydy hwn yn mynd yn drwm trwy'r gardd yna, dowch ar deilog i fyny, neu os gynnwch chi bwysau, neu fedrwch chi defnyddio'r pwysau yna i dynnu chydig o'r pwysau oddi ar y garddon. Sawl ffordd gwahanol lle medrwch chi deimlo yn y lai o pressure ar y deilog. Felly, yn y 4 pwynt, yn cymryd yr anadl i fewn, anadlu allan, da ni'n dod o'r llaw chwith, o dan y llaw dde, plygu'r penelin a dod o'r pen i lawr cyn isod a sydd yn gyffyrddus. Teimlo'r pelvis yn symud efo'r symudiad yn fyna. Yn anadlu i fewn wrth i ni baratoi, ac yna wrth i ni ddod o'r fraich i fyny a rownd, anadlu allan, ac anadlu i fewn i ddod yn ôl. Ac allan. Ac yn ôl i'r canol cyn i ni wneud rhywbeth yr ochr arall. Felly eto gwneud 4 o'r rhain bob ochr. I orffen, fedrwch chi ddod lawr i'r stretch. Stretch y dragan, lle da ni'n ymestyn y breichiau ymlaen, mae'r pen yn dod i'r canol, gwthio'r pen ôl i lawr at y traed os ydy hynna'n gyffyrddus, neu codi trwy'r hips, cadw'r cefn yn syth, eto cadw'r cor ar y trydydd notch, a dod yn ôl i fyny i'r canol yn araf.